Horas madhita namang dainang donga sabor siya pasu pamusiro tahu di acara JP Kalai Maripola adora sopinatol hasatan di debata jumolo hita martahian debata Jehovah para sonana sumurung mau lihat Tuhan di pasak Tuhan kami siroham naing tumayon hatam hak Tuhan ukap roh haru pikiran kami asa marparbui hatam di bagasa Yesus matanya kami siroham sama amin. Hita damang dainang donga sabor siya hatan di debata di hita di hari Rabu tanggal 7 Oktober 2020 natar surat di Lukas bidu 10 tolu ayat 2 sono maridok di sini. Alai didoki mamangalusi tuan nami loas mai di sisa taonon asa sanga hopakku umaliang bonana mabahen napa tusi ido anggo sahana. Dihitat karong sahabor saun ia turpuk taon ima parumpamaan taringot tu hau arah. Songo dia do didok parumpamaan. Dida ima disuam ma hau arah. Alai di ida matulu tau dadok perbuena di dokma daba mahawi ai tua haura magobo tanoi bahenon ni hawi tangarong lapatanna di suan ai sorok perbuena alani do dirok tuan nami luas ma di sisa taonon asa upakuri humaliangna atik tu ngarong gawe mar perbue bolo di bae musen apa tusi ido upama taringot tu hawa atau ngaharo lapatan ni upamai songoni do nang ngulu hita kama kenang doa sapor sial di leho debata tu hita ngulu di hazor manon ima di portibion ohado ngulu ta son halak krisek kita mar parbue do hita di debata do manang nadao son halak krisek kita na porsia di tuhani dari do parbue ni hatani debata di bagasang nguluta parbue ni holongi parbue ni pakirimoni bagasang nguluta di debata do alanido di hita karong asa persian buharo hita tutu didok di pesalmen bidu sadai didok songon hau na sinuan di topi ni batang aek doi pana mar parbue na dingkan jala bulung na solo malos inna songoni ma ngulu ni akka jolma siula holomone rohani de bata songoni ma ngulu ni jolma na mar parbue holong ni de bata hata ni de bata di bagasang nguluna ala diulah do akan adingkan ala diulah dolo mo ni rohani bata alai bolo jol mapar jahat molo jol masiulah na solomon ni rohani bata diro dosongon orbu na dihabakon alugo dang manahan nguluna tu hamaku ado hanguluna di patorang doi muse ado rasutur bukton ima di patorang di patudos songon 10 alu halak na mate ditinggang palas-palas na di siluam parsalan ni sudi parsalan sian sudi pangisi huta Jerusalem deh tau alai anggo somu baru hana lao songonido hamu mago muse inna lapatanna debata di daru adong do hamu bondero songonido nang songon hawin akaning itabori di pakuri humaliangna di bahen napa boharo adong do perubahanna adong do marparbue do mana songonido ngulutau boharo marparbue do hapor syote marparbue do hita di pahingot hita di podai di leon hatani debata di sosoi hita di apui hita di bagasang nguluton boharo adong do pertobatan adong do hamu bondero ka songonido nang ngulute ya kamakena alani tapaki matiki nani leon di debata lahu mangulah lu maruhan debata mari kita meninggalkan perilaku yang jahat melakukan perilaku yang baik asa songon hawi hita asa marparbue naramos hita asa angge tutu adong akka nadinggan perbuenat niak kanguluta hapor syauta hata di debata naung ditabor hita di apalai tikion boho 150 sia tahun ma HKBP ulang tahun HKBP bohado tutu nuaing hita marparbue do hapor syauta manang na lam takasu tadada Tuhan manang na daw molo daong do taingo ma tuhamaku ado akka jolma nasumar parbue tabau dui jala songonorbu be mana alai bolo mar parbue do hapor syauta anggia ma diulang tahun 150 sia tahun HKBP lam tang hapor syauta lam tarida holong ni rohai lam saurdot jala lam gabe pasu-pasu kuriana HKBP tu akan humaliangna lam rarat barita naudi lam tarida pana Daud di Kristus Yesus mangulahon akalomon ni rohani debata lam tarida holongi buharu manang nalam ngalido holongi manang nalam sorong betarida pana Daud di debata manang na lam jorbut do pangalahon ni col madung di sirai hatan di debata unang manias songoni 150 tahun HKBP
lam patarma darida songon hawi hita marpar bue ipai madu tikina moharo arong do tikina tikina nileo nere bata tapak kima sading gadegana mangulahon lomo nero hanire bata mari bangkit melakukan yang sesuai dengan kehendak Tuhan pasti bisa buiru hita maninggal honi asal porsia hita tubuh hita marha porsia buiru hita lam dari dah holongi asal lemar hehe hita tinggal homa akahosom to keal late asal olo hita manangon hatani di pata di bagasa ngulut tahun asa marpar bui mei di bagasa ngulut tahun amin martang yang maita debata Jehovah para surah sumurung ido tututukan naing mamar parbui hatami songon hawi Tuhan hawarai molo somar parbui tabau alai di pai maru tikin isosoi do kami diapoi do kami Tuhan marhite hatam samar hamu baun de roha molo col mana marhamu baun gabe mar parbui dia kah porsian holong do pakirimon ido nani halamon de roham Tuhan aidang lomor ham mida hamatian yak kabar jahat alai mulak mamana dikot dalanna to ho mangula holomon roham soni manangulu kami Tuhan bicar di koti kiri hami pakai hami mai mangula holomon roham asimar roham Tuhan diulah tahun HKBP 150 tahun lam tang maha porsion nami lam tarida ma gabe pasu-pasu tuh kana umaliang lam tarida ma haporsion dot hatam mar parbue di bagasang ulun nami marhidi Yesus Kristus martanya kami asir roham sa amin horas